Udah lupa dia, udah lupa. Saya macam mana Datuk nih? Bentar ya, kasih temennya mikrofon dulu ya biar seru ya. Untuk awal sore-sore nih. Temannya satu lagi deh, kasih juga deh. Asik nih. Susah banget kerana syuting sama mereka ini berempat. Kita mau nangis, saya harusnya nangis di sini lebih senang dari nangis di